Hari Sabtu ini kita membiasakan untuk bersedekah yang dikumpulkan dari Sabtu yang lalu ke Sabtu yang ini. Dikumpulkan, dijadikan satu di hari Sabtu. Supaya katingalina rada gede, Bu. Dalamun sodako dengan Rp500 sehari, berarti sehari 500. Nah, kalau digabung sehari Rp500, berarti kalau 8 hari dengan hari ini berjadi Rp4.000 ya. Pokoknya cenangan 4.000 teuingnya atuh lamun 1.000 sapoe berarti jadi 8.000. Manyangan 8.000 kagok pek wae atuh dari 10.000 atuh manyangan 10.000 cenah atuh biasa lamun sehari 10.000 berarti 80.000 ya. Masing-masing punya cara berhitung dan cara berhitung masing-masing itu sah menurut keyakinan masing-masing. Jadi Bapak Ibu ketika sodako jangan lirik kiri kanan orang lain berapa saya berapa, jangan. Niatkan ikhlas, raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula. Ya Allah Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya, niatkan ya. Dan di hari Sabtu ini selain bersedekah, kita juga beriktikaf di masjid, berzikir, bersolawat, membaca Al-Quran, dan tadi kita sudah sholat subuh berjamaah, kemudian sekarang tinggal di masjid untuk baca Al-Quran dan ngaji bersama, kemudian nanti selesainya ngaji, setelahnya keluar matahari, kita sholat isyraq. Bapak Ibu perlu dijelaskan sekali lagi. Untuk sholat isyraq itu tidak mesti begitu matahari keluar terus langsung sholat. Boleh 15 menit, boleh setengah jam, boleh 1 jam. Karena isyraq itu adalah duha awal waktu. Ya, jadi isyraq itu duha awal waktu. Ulama ada yang berpendapat isyraq itu adalah sholat keluar matahari, ada juga yang berpendapat itu duha awal waktu. Jadi Bapak Ibu kalau mau duha boleh berkali-kali. Nah, ini pertanyaan kemarin banyak yang muncul. Duha itu boleh berkali-kali. Selesainya kita ngaji, kemudian seperempat jam kemudian kita sholat 2 rakaat. Namanya sholat isyraq. Boleh disebut niatkan sholat duha. Boleh, tidak dilarang. Ya. Kemudian berikutnya nanti jam 9 sholat lagi, duha lagi boleh. Jam 10 sholat lagi, duha lagi boleh. Jam 12 jangan, karena sudah masuk duhur, bukan duha. Ya, jadi sholat duha itu lamun pas papatong anu koneng entrep naregang. Ya, itu sholat duha. Ya, terang gak Bu? Ya kan ayeuna keur ngetop eta Bu di setiap hajat aya lagu eta Bu. Berang maju kalau eta teh duha ngaranna teh Bu. Jadi eta teh lagu teh judulna lain papatong tapi duha. Ya. Ya. Sanu nyanyinya Bu? Abdi Bu. Ya, nu nyanyinya Abah Dadeng alhamdulillah ngaranna punya eta teh nyerminkeun wanti-wanti kepada kita. Kira-kira Bapak dan Ibu di sini adalah hidupnya di waktu duha atau menjelang maghrib? Ayat peribahasa Sunda yang bagus ini mudah-mudahan yang di dunia maya sana mengerti ya tentang peribahasa Sunda ini. Insya Allah yang di sini mah sangat mengerti Bu ya. Ya, apa peribahasanya Bu? Ari umur tunggang gunung, angen-angen pecat sawet. Pecat sawet iraha Bu? Duha, ay pecat sawet teh. Terang Bu sawet Bu. Ibu teh barang hakan we beuki nya ngejo. Ari sawet teh nyaho. Ari sawet teh eta teh anu parage nyangcang sapi lamun membajak tanah. Misalkan dikangalengkeun Bu, eta teh pongkorong Bu eta mah sawet. Ibu memakai sawet pek wae punya sing gede. Ya. Itu yang namanya sawet itu berhentinya sapi bekerja itu jam 11. Nggak pernah ada sapi bekerja sampai dengan lohor capeun Bu. Jadi disebutkan di dalam peribahasa itu hari umur tunggang gunung. Umur kita ini tunggang gunung. Kapan tunggang gunung Bu? Matahari tunggang gunung itu kalau sudah menjelang maghrib. Umur orang itu hampir maghrib ya. Pada danunya ya. Hampir maghrib berarti hampir su ya.
Eta ke lamun geus tina beurang condong ka asarnya geus deket maghrib. Hati-hati Bu, ibu-ibu teh, bapak-bapak ini umurnya geus hampir maghrib ya. Benar nggak Bu? Kan umurnya udah lebih dari 40 tahun semua. Nah, sedangkan waktu duha mah sebelum 40 semuanya juga Bu. Jadi setelah duha berarti manceran, umur manceran teh 40. Makanya sok disebut lagi dalam bahasa Jawa mah matang puluh. Matang puluh teh apa? 40 itu teh jiwa yang matang. Makanya calon presiden lu bener nama umurnya 40 lebih dina undang-undang baheula. Ngan kusabab aya anak babe anu hayang jadi presiden dirubah heula mangna kan gitu. Makanya jadi kurang ti 40 ge menang gitu nya. Bisa jadi isukan mah mun budakna presiden aya umur 15 tahun menang presiden 15 tahun. Mah aing we kan gitunya. Terus Bu, di mana eta teh Bu? Di ditu Bu, di negeri lain. Di urang mah alhamdulillah paciweul. Ya, aya gitu Bu. Aya rakyat teh kudu pinter, kudu ngarti kunaon ayeuna teh rariweuh wae teu mikiran rakyat malah mikiran hayang kapilih deui. Punya sebab naon? Sabab aya kepentingan. Sabab ari umur tunggang gunung angen-angen pecat sawed eta paribasana teh Bu. Umur sudah tua tapi keinginan seperti anak muda. Sampai keinginan seperti anak muda pun bisa anak uing anu jadi kan gitu ya. Aya gitu Bu. Ayah, lain ngomongkan batur, iya mah ngomongkan paribasa. Ari umur tunggang gunung, angen-angen pecat sawet. Teh pakatah ti kolot. Tapi ku sabab belum batu ngarti, mari lu belegu, punya ayeuna teh usum. Nah, hari ini kita tidak ikut belegu. Kita ingin menjadi orang yang cerdas bahwa ada sesuatu yang harus kita pahami. Ketika Al-Quran bercerita ada keinginan seorang yang berkuasa ingin melanggengkan kekuasaan. Ada dalam Al-Quran Pak, jangan lupa ya. Jangan bilang wah itu kan Al-Quran. Enggak, segala sesuatu di dunia ini pasti ada dalam Al-Quran dan pasti Al-Quran sudah ngatur dan pasti akibatnya akan dialami oleh manusia yang melanggar Al-Quran. Itu ya. Ya sengaja disampaikan Bu. Sugan we kadenge terus areun anu garelo tubuhnya gitu ya. Terus kan itu ibu ngamuk ke abdi nya riwali masuk ya. Berikutnya adalah yang harus kita pahami bahwa ketika kita membaca memahami Al-Qur'an bahwa kita ini berada dalam posisi hidup saat ini. Hidup saat ini tidak mungkin ada kalau tidak ada masa lalu. Nah, Bu Cecep kunaon ayeuna 50 tahun umurnya. Sebab 50 tahun yang lalu ada yang bayi yang baru nongol. Dikasih nama ibu. Nah, sekarang umurnya udah panjang umurnya. Geus 50 tahun. Lilinna 50. Usabab loba teuing nyieun we obor nu gede. Nya. Pakai lilin kan Bu ya. Kemudian apakah setelah 50 tahun ini Al-Quran mengatur kita? Mengatur Bu. Apa yang dibuktikan oleh Al-Quran? Rezeki ibu dari mulai lahir sampai dengan sekarang siapa yang ngasih? Allah. Ya, keselamatan ibu, ketenangan ibu, hati ibu, bolak-baliknya ibu dan bapak, kalau tidak Allah yang ngatur tidak akan ada kehidupan ibu dan bapak. Tapi kita sering sering lupa. Iya nggak Bu? Sering lupa kepada Allah nggak? Sering Bu. Kalau ibu marah itu berarti lupa kepada Allah. Jadi caranya gampang Bu. Lalu tiba-tiba marah, mata keluar, nah itu lupa kepada Allah. Yang ada adalah penutup kita dari mengingat Allah. Itulah setan. Ya, sing tarik Bu, itulah setan. Sing tarik Bu, ini Bu setan punya ngarah kabur punya. Eta mah manggil tuh setan, eta mah manggil. Bedanya kan setan kan gitu eta memanggil Bu. Soalnya gitu Bu. Nah, kan ibu-ibu sok aya manggil setan, si setan teh sia. Kan gitu teh eta teh manggil Bu. Padahal setan teh manehna tarik-tarik teuing nyontohan. Di dia sering ka dipunya ai nyebut Allahu Akbar malaun kan gitunya nyebut setan tarik. Ya,
Baik Bapak Ibu. Jadi hidup kita masa lalu pasti akan dilalui, sudah dilalui dan pasti tidak akan terulang. Hidup kita juga di masa datang pasti ada. Ya. Dan akan diakhiri hidup kita hari ini dengan mati. Sebelum mati rezeki Bapak Ibu siapa yang jamin? Allah. Kalau Allah yang menjamin rezekinya, terus Allah memberikan kepada kita apa? Selain rezeki, tugas. Karena rezeki itu bekal, sedangkan tugas itu adalah kewajiban kita. Antara bekal dengan kewajiban akan digabungkan, nanti diperiksa setelah kamu diberi bekal 50 tahun hidup di dunia, kemudian kamu ditugaskan ini, apakah kamu melaksanakan enggak? Setelah digaji, apakah kamu laksanakan enggak tuh, hei pegawai, kan gitu. Kalau tidak dilaksanakan kira-kira kemana, Bu? Gajinya di stop terus di setrap. Ini juga manusia sama, gaji nagis dibere, namanya rezeki, kemudian kewajiban diberikan dan nggak bisa diwakilkan. Setelah itu diputus antara rezeki dengan kewajiban, putus semuanya, namanya mati. Ya. Tapi sebelum mati Allah memperhatikan semuanya, nasib kita, pengawasan kita, Allah mengatur segalanya. Bahkan setelah mati pun Allah masih tetap mengawasi, bahkan nanti setelahnya dihidupkan setelah mati di alam akhirat Allah yang akan mengawasi. Maliki yaumiddin. Itu sebabnya kita berzikir la ilaha illallah Al-Malikul Hamdul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'di. Ya, di saat kita sekarang banyak yang tidak tenang menentukan pilihan, banyak yang tidak tenang takut tidak kepilih, banyak yang tidak tenang berbuat segala sesuatu menghalalkan cara, ingat al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Jadi pedoman kita untuk mencapai ketenangan dalam era-era sebentar lagi mau memilih, al-malikul haqqul mubin. Ya Allah, Engkau yang akan menjadi raja termasuk nanti di hari kiamat, maka berikan ketenangan ke dalam qalbu kami. Contoh teladan kami Nabi Muhammad SAW tidak pernah bohong dan tidak pernah mengkhianati apa yang menjadi amanah dari yang mempercayainya. Dari itu ya Allah, lindungilah kami, jadikanlah kami mampu memilih dengan benar tanpa takut sedikit pun untuk memilih yang benar. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Simpuri ngomong kampanye dan percuma kampanye yang lain dia kan dia mah ngabejaan ngarah hati kita tenang pada tanggal 14 Februari baca al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Siang tadi kebagian sembako al-malikul haqqul mubin. Siang tadi diberi kawe al-malikul haqqul mubin. Siang dipecat al-malikul haqqul mubin. Siang tadi diberi jabatan al-malikul haqqul mubin. Gitu ya. Kan ayeuna keur usum jelema loba kasieun Bu, nepi ka ngomong nate aneh. Nu tadina alus ngomong natenya salatnya alus, nepi ka ayeuna mah bubar ya. Loba anu ngadon teu para rugu. Ya. Tapi Bapak Ibu jangan lupa, kita tidak boleh kecewa melihat perilaku orang lain. Karena kecewa terhadap perilaku orang lain berarti salah Bapak dan Ibu kunaon berharap kepada makhluk. Karena makhluk mah kalau kita bergantung kepadanya pasti akan mengecewakan. Termasuk istri berharap kepada suami supaya suaminya teh bager, eta teh salah ibu. Da suami mah di mana-mana oge. Tong ngomong tengenah na Bu. Bager suami mah di mana-mana oge Bu. Ngan kabeneran lamun aya lawih bager tibatan di imah, suami mah biasana sok milu bager jeung leuwih bager gitu ya Bu. Maka ibu-ibu teh kudu leuwih bager. Eta ngaranna henteu tadi Bu naon Bu? Hari umur tunggang gunung, angan-angan pecat sawat. Kepada laki-laki ini semuanya yang merasa laki-laki, anu etanana panjang, anu etanana Bu, keinginannya, cita-citanya, ya. Kepada laki-laki harus tahu bahwa yang namanya perempuan itu umurnya magis kolot, tapi wedakna mah hayang siga. Nah,
tamara punya bukti naon nu kasalon lolobana mah nini nu lila dangdan lamun aya hajat eta teh nini padahal moal geulis bu moal geus we apa adanya teu kudu make bedak itu ieu wudu sing alus maka keluar herang caang kinclong ya kurica dino gitu ya alhamdulillah sing malamun kaonangan nu sok ditempo teh nini lamun kaonangan eta barang asup nu katempo nini buricak burinong beberenyen wah ieu geus pasti teu balik ieu nu hajat. Nah, komo lamun biri nini ujrat-ajrat cawat ciwit barijeng dahar lelempangan wah geus gancang balik kuring mah Bu. Ya. Sebab naon da teu kitu atuh nini mah kuduna ge andalemi. Terang Bu andalemi. Andalemi teh cool bahasa Inggris nama Bu. Kalem. Dipi orang tuang oge aduh cekap abdi mah. Maksudnya cekap teh mung kolesterol, mung darah tinggi, mung asam urat. Lain mangan ini langsung nama mengpungkur aya kapiting mengpungkur aya naon teh Bu anu ngeunah teh ayeuna dia teh jupa-jupa dikuriling kabeh Bu sate naon di mun di Cirebon mah neng eta empal gentong kabeh dikuriling Bu padahal eta teh Bu amun aya nu hajat ya mengelingan Bu mun aya nu hajat jatah ibu teh ngan sahiji nya udah hafal Bu jatah ibu teh cuma satu porsi dan wajar geus ngitung lamun ngonang mah 1000 maka mal mungkin sate 1000 urangan mal mungkin jupa-jupa 1000 urangan jupa-jupa paling 50 sate 50 kejo lolobana mah Bu ya tapi yang mantap kan Bu geus nyokot kejo terus nyokot jupa-jupa terus nyokot lele koneng lele bodas dan sebagainya atuh can waktuna geus beak dahareun Bu ya di mana teh Bu sarua dinya para pejabat orangnya gitu can waktuna ari gaji geus bea duit geus bea ari gawe can anggeus gitu Bu ya kan gitu Bu aya apal da terima kan gawena mariksa Bu jadi lamun aya nu rek arek bea ngasa jabatan tagih janjina ternyata can dilaksanakeun tapi manehna geus nyokot jatahna ya terus Bu bener menurut silakan cek tuh ke penjara Sukamiskin jelema teh kitu Bu gawe nancan nyokot jatah malah lain nyokot jatah namanya jatah batur dicokot makanya disebutnya korupsi jadi koruptor itu adalah nyokot jatah batur gawe nancan dilaksanakan ilmu hayang nyawa itu teh koruptor teh bahasa Sunda nama bangsat jadi penjara Sukamiskin teh penjara tempat bangsat duit negara ya oh, rampok cek bapak malu nih rampok duit ngara namanya koruptor rada keren ya Insya Allah mudah-mudahan kayak bakal dipindahkan lah lamun geus ganti presiden pindahkan tong di Sukamiskin era Bu Sukamiskin jadi tempat penjara mun bisa mau orang demo tong di Sukamiskin kali tutup jung tak pulau mana gitu hijikeun jeung nyirorok di dua koruptor sabab bejat kelakuanna urang wae nu cicing di Sukamiskin kaasup anu oh di Sukamiskin paum sabaraha tahun abdi mah tos 12 tahun Sukamiskin lain 12 18 tahun lain di penjara Pak ngaji kan gitu ya bahagia istiqomah berjamaah teu hayang keluar betah we di dieu ya terus Pak teu perlu remisi Pak ya terus nah jadi Bapak Ibu hari ini kita bersyukur dan yuk kita lanjutkan bacaan kita Al-Quran yang kita baca kemarin masih punya utang satu ayat lagi yaitu ayat 261 tapi saya janji pada diri sendiri hari ini hanya akan ngaji satu ayat karena ayat ini teh ayat beratnya loba nu geus maca loba anu geus ngati tapi ngamalkeunana hese nah gitu ya yuk kita sama-sama baca Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 261 ya diharapkan selesai dari sini Bapak Ibu jadi hafal surat ini sekarang juga yang sudah hafal mudah-mudahan tidak lupa karena kalau nini aki-aki siga kieu mah hafal ayeuna isukan poho nya benang kunini lepas ku aki ya gitu ya yuk sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudhaifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Bu, kamu dites wanin teh. Tes kayak mules mencret puskesmas nu disalahkeunana kuring kunaon dititah ngapalkeun Al-Qur'an mencret insyaallah obatna deui selain kudu balik ka ingat Bapak Ibu lamun mules kana maca Al-Qur'an kudu balik deui kana Al-Qur'an mulesna ku sabab naon ku sabab rojaiyah apa yang kita baca dengan apa yang kita pahami beda jeung nu diamal. Yuk kita baca dan sekaligus kita lihat apa tafsir Ibnu Katsir tentang ayat 261 surat Al-Baqarah ini. Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah. Nah, jadi ayat yang kita baca ini punya makna yang ditulis dalam terjemah tafsir Ibnu Katsir. Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah adalah serupa dengan sebutir benih yang menumbuhkan 7 bulir, pada tiap-tiap bulir 100 biji. Allah melipat gandakan ganjaran
bagi siapa yang Allah kehendaki, dan Allah maha luas karunia-Nya, lagi maha mengetahui. Jadi Bapak Ibu, kita harus paham sepaham-pahamnya bahwa orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah mempunyai keutamaan yang sangat luar biasa. Satu amalnya dilipat gandakan 700 kali lipat, ya. 700 kali lipat. Kira-kira ada enggak pengusaha yang mendapat penghasilan 700 kali lipat, ya, dari bisnisnya? Ada enggak, Bu? Ada. Siapa? Nah, Rasulullah. Itu siapa? Ibu bisa enggak? Bisa, Bu. Ayatnya ini. Ibu mengalamin wae. Kapan kita tadi kayak pengusaha. Ya, pengusaha itu menafkahkan harta itu adalah pengusaha, Bu. Jangan lupa. Ya, jadi ibu bapak itu kalau sodako itu berusaha, Bu. Bukan micen. Ya, kan ibu mah seolah-olah sodako itu micen. Nah, tapi sangeunahna, Bu, micenna merekna. Sodako itu adalah berusaha. Makanya resep sukses bagi orang yang ingin sukses dalam berbisnis, sebelum bisnis sodako heula. Sebelum bisnis sodako heula. Kira-kira lamun boga ibu modal 1 juta, sodako narek sabaraha? Nanya, nanya, we Bu, masa nanya juga nggak boleh. Kan merdeka negara orang teh nanya gitu menang, itu Bu ya. Kalau ibu punya duit, ibu, Bu lah, tong loba batur. Kalau ibu punya duit 1 juta, kemudian diberi modal untuk bisnis, lain ti rentenir, Bu, modal ti negara, duit ibu sorangan, ya, UMKM, itu duit kurang, Bu, lain duit pamer ti pejabat. Sorry lah ya, sorry. Pejabat tuh barang bere boro-boro, mulai memaling, Bu ya. Om bisa ngomong gitu, bisa, non boga bukti, gampang, ya. So dia merasa pejabat bersih, so dia, ya, kurang periksa kue eta keneh, gampang Bu periksana. Cek kue di data di KPK, dilaporkan ke hartana. Pamajikan dilaporkan ke, ya, gitu ya. Di pamajikan tilu dilaporkan dengan hiji. Kan itu teh korupsi punya. Gitu Bu. Saya itu Bu, Pak jika loba kan dilaporkan dengan hiji, ngan teu nyahoan kalau teh antepnya salah sorangan jeung teu nyaho. Ya, terus gitu Bu ya. Eta teh cek nu nyalindung, cek nu nyandung gitu. Batak sok kapanggihna teh lamun geus paeh Bu ya. Baik Bapak Ibu. Jadi perumpamaan ini adalah bukan omong kosong. Ibu kalau punya duit 1 juta, sebelum bisnis keluarkan dulu 100.000. Tinggal berapa Bu? 900.000. Insya Allah barokah. Duit 900.000 bakal berlipat-lipat sesuai dengan bisnis ibu. Rek bisnis naon, bisnis utang, bisnis sarung, bisnis naon pek wae. Ya, bisnis kacamah ge pek wae. Tapi ingat, di sisi Allah Subhanahu wa taala yang 900.000 belum tentu jadi pahala. Tapi yang 100.000 itu sudah pasti kalikan kali 700. Seberapa jadinya? Sok 100.000 ilmu matematika Bu. 100.000 disodakohkan kalikan 7. Jadi ibu teh matematika lulus teh baheula Bu. 100.000 kali 7. 700.000 kata ibu mikir teh ulah langsung tenang Bu, tenang ada saya kan gitu Bu ya. 100.000 kali 7 berapa? 700.000. Tiap 700.000 kalikan tambah 0,2 jadi seberapa Bu? 70 juta. Jadi ibu kalau ingin sodako 100.000, modal punya 1 juta, yang 900.000 dipakai usaha, maka di sisi Allah ibu geus boga 7 juta ditambah 900.000. Jadi seberapa? 7.900.000 rupiah. Pada saat itu candi gunakan usaha canaon geus boga 70 juta 900.000 rupiah. Syaratnya cuma satu. Apa Bu? Rodi itu billahi robba. Kan dia gak disebut Bu. Ya, disebut jelas sekali. Masalul ladzina yunfikuna amwaluhum fi sabilillah. Berarti rodi itu billahi robba. Lamun sabilillah kan begitu Bu ya. Mau begitu bisnis Ibu. Nah, so kalau ada yang mau hari ini juga saya kasih modal 1 juta. Ada yang mau?
tapi sodakokan 100.000, tong bebeja ka saya. Nah, supaya sukses, gitu ya. Ayah mau tuh. Ayah, nanti hasil hari ini yang kita dapatkan hari ini kita sedekahkan kepada yang mau bisnis. Sedekah Bu, bener sedekah. Tapi saya yakin orang yang diberi modal sedekah kemudian barokah, dia tidak akan melupakan yang memberi sedekah. Bisa jadi masjid dia bertingkat jadi 5. Amin. Susah, nah Bu, nutu boga, nutaraka masjid ke bisa nyian gedung tinggi, kamu nusoka masjid. Terus Bu, masalahnya nusoka masjid itu persada karena sedekah, malah ngadagoan sedekah. Kan lo bantu gitu Bu, ini ke masjid ngadagoan sedekah. Mana buktina? Lamun bagi zakat mana nanti bagian, kan abdi kosong masjid. Tapi gitu ya Bu ya. Asli gitu Bu. Ya asli Bu, berarti teteh tengarti jelema kitu teh. Sanu tengarti teh Bu. Urang lah Bu ya, tong bating, tong nuju ka batur, dan nuju ka batur pasti teu ngeunaheun. Tapi lamun sanu tengarti teh urang, sanu beleguk urang. Sebab naon? Sedekah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi ganjaran 700 kali lipat, banyak nu teu percaya. Ya. Ke atas Bu. Coba acungkan tangan, siapa yang mau menerima sedekah hari ini? Ada? Oh, ya sudah, saya aja yang ngacung ya. Ya, dalam di kakara arek itu mah terpercaya, tapi lamun geus mawa amplopnya, wah ribut Bu, komo lamun mawa amplopnya atas nama kiai. Ya, kiai beleguk teh Bu nya. Oke amplop, pakai gambar, aya nomor paslon. Nah. Apa teh Bu? Suap begitu teh. Yang disuap dan yang menyuap neraka. Bukan lagi berdosa, Bu. Heeh. Ayeuna keur usum, Bu. Sakedeung deui usum, kayak komo bakal ada serangan pajar menjelang tanggal 14 Februari, amplop beki loba. Tapi saya pastikan lawan serangan pajar. Jangan terima amplopnya, jangan pilih orangnya. Lamun Ibu Sieun ngomong ke saya. Ya, kan gitu ya. Terus, dulu lumayan Pak 100.000 cenanya daripada macu lila cek pada Dante 100.000 bila kadar kita milih 4 hatang geus welah gampang. Tapi kumaha cek Ibu teh, terima uangnya jangan pilih orangnya. Eta teh munafik Bu gitu teh. Tampi we cenah lumayan, tapi jelema nama itu we berarti Ibu teh menganggap Allah tidur. Padahal kamari geus diajar Al-Baqarah 255. Naon teh Bu? Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Nah kan gitu Bu ya. Ari ngomong la ta'khudhuhu sinatu wala naum, ari amplop ditampi aya orang teu dipilih. Sarua we teteh jeung menganggap Allah sudah bobo. Kan gitu Bu ya. Kan gitu Bu. Wah, Pak tong loba omong nu penting mah abdi butuh. Heuh ieu mah ngabejaan cek abdi oge tadi kumaha sia. Ya, lamun bahasa kerenna kumaha sia keur sesama muslim, lana amaluna walakum amalukum. Lamun berbeda agama, lakum dinukum waliyadin. Gitu. Jadi jelas ngajinya Bu ya, supaya kita tenang. Terus satuju cek abdi oge kumaha juragan wae, aya yang sopan lah tuh. Ya. Tapi Pak kumaha adanya atuh cenah da ieu mah tos ngabagi amplop, tos ngabagi kaos, pilih we pek wae eta oge Bu. Ngan ingat semua yang Bapak Ibu lakukan di dunia termasuk memilih pemimpin bakal diminta pertanggungjawaban di akhirat. Milih sapa harita. Kunaon milih musabab diberi amplop dedeukeun kan gitu ya. Nyaon teh maneh teh amplop teh duit rakyat, lain duit manehna kan gitu. Terus Bu. Leres. Leres. Lain duit rakyat abdi mah da menang usaha, tapi usaha nah kapan di negara ieu ya. Anu ngajaminna saha? Iya ketika Bapak untung bisa usaha kan gitu banyak. Lain menang sorangan. Wah, ini kasih jerih payah sendiri. Naon bedanya jeung Abu Lahab kan gitu ya. Kan gitu Pak. Kudu jelas Pak ngaji teh ayeuna mah ulah nepi ka remeng, ulah nepi ka ibu teh bisa ngabedakeun ini mana kiai, mana pembohong, mana pejabatnya, mana pemborong. Itu jelas ya. Kan ini mah jelas Bu, ari usum ayeuna marake peci, marake sorban, saroleh. Geus kapilih sabaraha poe langsung ditewak ku KPK. Ya, maling ternyata. Ya. Bahkan teu tanggung-tanggung mantri maling teh nepi ka anu gubernur Bu maling aya, lain aya loba. Menteri geus sabaraha urang. Ya. Camat aya teu? Aya. Wali kota
Kapan Bandung mah wali kota langganan, kapan Banjar Sukamiskin, dan nyawan didinya jalanna. Ya. Ayeuna oge aya di Banjar Sukamiskin urut wali kota Bandung. Bener. Nah, aku nyaho kudu, Bu. Sebab bisa ibu nu hayang nyalon ke jadi wali kota, bejaan gajina teh leutik, Bu, dibanding dengan apa yang harus dikeluarkannya. Wih, atak heran, kuring mah ada yang jadi pejabat teh punya. Gajina teh, Bu, gede kana gaji kuring. Ya. Terus, Bu, percaya tuh, Bu, eta masalah nanti orang tuh percaya, Bu, sabab kau tinggal di napan, oh golam berang gelembeng pakai mobil pakai itu nambah istri, malah tuh saya tik nambah istri, Bu, tiba-tiba. Terus, Bu, ayah gitu leles nenengnya, ayah pejabat tuh nambah istri, ayah kapanggih nanti lamun di kapanggih, Bu, ya. Ada nama istri tuh, Pak. Oh, tuh payu berarti pada nanti gitu ya, Bu, ya. Atau kawani atau sienku paman pemajikan sarua jeung kuring Pak sieun ku pamajikan sieun teh bere dahar sieun teh bere nyatu kitu nya nah padahal di luar oge oh Pak nu hayangeun Pak oh jangan kira nggak ada laku teh laku Pak ngantri teuing hayangeun naon teuing hayangeun maledog teuing hayangeun najong punya ya berarti ya jadi jangan biarkan suamimu berkeliaran tanpa pengawasan sebab yang namanya laki-laki begitu ada sesuatu yang menarik lupa yang di rumah. Nah, lo pokoknya. Lamun tak gitu berarti lain lelaki. Ya, Bu. Tabiat lelaki mah lamun nempon herang manehna poho kan burang. Eta bener lelaki itu ya. Lamun nempon nu burisak burung poho kanu poek mongkleng buta rajin tuh ya. Terus benar. Nah, gitu. Terus punya salaki ibu baheula osok poho ka pamajikan. Oh, pun ingat wae ka pamajikan memal gawe di mah we bener ngarengkol Bu. Matak ini toge poho ka pamajikan. Nah, dalam pamajikan diimet-imet engke pamajikan tadi takabur. Takabur Bu. Awewe lamun diingat-ingat ku salaki bakal takabur. Ku sabab takabur kahayangna tidak sesuai dengan kehendak Allah. Apa buktinya? Nabi Adam itu ya tergoda karena istrinya takabur. Cek Siti Hawa teh dam moal mal katinggalin ku Allah teu naon lah dam sok we. Nah, Nabi Adam kagoda, Bu. Bener gak? Baca lagi sejarah Nabi Adam. Ya. Tergoda karena apa? Istrinya takabur. Kunaon takabur? Dam moal katingali sok dam dianteur ju dam. Ku Siti Hawa ayeuna dipetik pangmetikeun pangalakeun. Pas ngala morosot kolor Nabi Adam, Bu. Nerangkeunana kudu make kitu, Bu, ngaran jelas. Terbuka lah seluruh auratnya. Iya yang mah gampang mah. Waktu Nabi Adam maling morosok kolorna gitu weh. Sehingga tidak layak jadi penghuni surga. Begitu dibikin ke Siti Hawa, ku Siti Hawa digegel. Ya, digegel. Morosot we kutangna, Bu. Gasut we nya. Tapi kairna ibu. Jadi nerangkeun Nabi Adam jeung Siti Hawa teh kudu nepi ka kitu, Bu, supaya kitunya. Ya. Plus, Bu. Kira-kira di koruptor anu masuk penjara suka miskin teh bukan karena istrinya. Dalam mencek istrinya teh tong diterima, Kang ieu haram tong diterima. Moal jadi koruptor, Bu. Jadi mata kitu oge istrina begitu pangmelikeun baju rajutan anyar, neng alhamdulillah hebat si Akang mah jadi pejabat. Sakalina teu moal naon percuma wae bisa jadi kepala sekolah, bisa mawa pulpen acan keur budak pun gitu punya. Terus gitu ya. Percuma wae jadi presiden tuh bisa ngaluluskeun anak jadi wakil presiden kan gitunya akhirnya gitu Bu eta teh nyata di bumi urang teh kudu dicaritakeun supaya rakyat ngerti Bu ya lain nyarek milih pek wae milih kumaha bapak ibu lah teu langkung tapi kudu nyaho yen perjalanan ini adalah dalam rangka menegakkan fisabilillah ya aya nu keuleuh karena fisabilillah pasti jangankan selevel saya Kangjeng Nabi Muhammad SAW oge dikakalakeun ku sahabu ku wali kota Mekah disuruh dibunuh ku wali kota Mekah Kangjeng Nabi siapa Bu wali kota Mekah Abu Sufyan siapa jeger Mekah Abu Jahal siapa di Mekah yang konglomeratnya Abu